Sebelum kami menyapa untuk mulai, saya mohon terlebih dahulu. Mulai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammadin ibni Abdillah, wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Amma ba'du. Sè molja tor sè parjhughâ, Kepala Balai Bahasa Jhâbâ Tèmor, salèrana Èbhu Doktor Umi Kulsum, M.Hum. Sè bâdhân kaulâ amolja'aghi sadhâjâ ponggâbâ Balai Bahasa Jhâbâ Tèmor. Kaatora dâ' salèra molja sadhâjâ juri, tor ta' kalèp salam jumambâr. Kaator dâ' sadhâjâ rabu sè samè molja tor samè parjhughâ. Pamalancang abdhina mator cangkolang, kaèdhi ngatorraghi pèator pamator sè lèbât nyojhughi kasamporna'an è dhâlem aduan pidato bhâsa Madhurâ. Pèator sè sapèsan, ngèrèng bâdhân kaulâ sarta ajunan samè ta' coba kaangghuy tedhebbhâ ngonjhuk pamojhi tor sokkor alhamdulillah dâ' Ghustè Allah, Zat sè Maha Agung, sè bellassèpon ta' kopalang tangghung. Shalawatullah wa salamuhu ngèrèng tettep sambhungngaghi dâ' sè keramat mènangka pakona ommat. Sè keramat marghâ kèngèng aparèng syafaat kantos dina kiamat. Èngghi ka'dinto Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amojhi sokkor abdhina ngèrèng aduan pidato bhâsa Madhurâ sè èpabâdâ sareng Balai Bahasa Jhâbâ Tèmor. Pramèla ghâpanèka, songkem bhâktè bâdhân kaulâ dâ' sadhâjâ kasembhâ'ân, sapono, èbhu bapa' sè samè molja. Amarghâ bâdhân kaulâ ampon kaèdhi kaangghuy tor-mator ngatorraghi pèator aropa bhâb jhâjhârbâ'ân. Ajumennengngaghi malanggeng budhâjâ Madhurâ. Sè ka'dimma sa'at samangkèn, rassana ampon lontor ngalotor, kong-langkong mongghu poloman ngangodâdhân. Tor dhâddhiyâ paènga'an dâ' abâ'. Ngèngèngè parlona, tor kodhuna malanggeng budhâjâ. Sè ka'dimma para rabu sè samè molja. Ampon sadhâjâ ngaghâli bânnya' ongghu è jhâman samangkèn ghâpanèka. Ngangodâdhân mènangka generasi sareng rèd-morèd ampon loppa. Tor ta' biyasa ngamallaghi tèngka sè noduwaghi andhâp asor, tor sola tèngka beccè'. Akadhi meddhung to'ot, tor ngèrèng lampa sè dhâddhi oghâr tèngka mongghu orèng Madhurâ. Bhuktè èsto tor bhâktè na' poto. Hormat pangromat dâ' sè langkong seppo. Ajunan para rabu sè samè molja tor parjhughâ. Kodhuna ampon ètamen dâlem dâdâ mènangka rèng Madhurâ. Abiyasa'aghi tor malanggeng mertè bhâsa Madhurâ è dâlem rè-saarèna abâ' sabâlâ. Mènangka bhuktè namen bhunga sè abâi korma, jhâ' Madhurâ ampon èkaora' è kadâlâ. Tanto bisaos, mertè bhâsa Madhurâ ghâpanèka dhâddhiyâ tangghungan tarèka bâdhân kaulâ sadhâjâna. Èkabidhi abâ' dhibi' sabâlâ. Samoghâ'â sangodhi' ranca sè ampon kaator lèbât pèator kacangkolangan ghâpanèka dhâddhiyâ tambâna pangaonèngan mongghu bâdhân kaulâ sarta ajunan. Otamaèpon, meddhellâ paènga'an è ka'andhi' abâ' dhibi'. Arassa sadhâjâ rabu sè samè molja tor pandhuga. Ngèrèng sadhâjâ budhâjâ Madhurâ sè ampon èlampa'aghi sareng para bângaseppo sè adhimènè bhâdhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ. Nyoprè èpanyomo tombu jhenno ka opèng, tor èpalanggheng nojjhunè kaodi'ân sè bhâkal dâteng. Ajunan sadhâjâ rabu, seppo tor nom, èbhu bapa', asareng sadhâjâ salèra molja, dewan juri sè samè molja tor samè pandhuga. Saka'dinto ator pamator bhâdhân kaulâ, sanaos sakadhâr namong jhâ' kopalang, korang langkongnga abdhina ta' langkong nyo'on sapora. Kaangghuy notop pidato ka'dinto, bhâdhân kaulâ bhâdhi notop kalabân pantun. Mambu arta mellèya ghulâ. Kaabligghâ nompa' mobil Alphard. Saka'dinto pidato bhâdhân kaulâ, moghâ kèngèng mondhut hikmat. Ihdinas siratal mustaqim, summa.